Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat û selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin. Ehlen ve sehlen. Wan hevala ku selam danan dibê ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çavar ehlen ve sehlen. Xwedê ji we razî bê. Gelê temaşevan û tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin. Ehlen ve sehlen. Hocam selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın hocam? Sağ olun, teşekkür ederiz. Hocam Sen sırf nasılsın? sizden bir dua almak için aradım ben sizi. Rahatsız etmiyoruz değil mi? Yok, rahatsız olmuyoruz. Allahu Teala hepimize doğru yolu, hidayeti nasip etsin. Amin. Onun yolunda Amin. yürümeyi, onun kanun ve yasalarına uymayı, Allah'ın bize gösterdiği hak yol olan İslam ve şeriatını ve anayasasından kopmamayı nasip etsin inşallah Teala. Amin hocam. Allah razı olsun. Allah sizin gibi güzel insanları başımızdan eksik etmesin hocam. Amin. Kurmancı zane, kurmancı. Kurmancı zanı mebeli. Davul teb kurmancı gotvane ya, çıma teb kurmancı neşteğli ya. Teşekkür. Ajmerdin imam. Serçe ve cumhurşeme. Ahlen ve sahlen. Zane kam go kelima şehadet et kareb khira hoş mere beje kelima şehadet. Anlama yoksa manavi. Ve jî bêje mana wê jî ewil kelima şehadetê bêje. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Aha. Allah'tan başka ilah yoktur. İlah mana çi? İlah. La ilahe illallah. Az bawer dikim ku ji Allah pê ve tu ilah tune ya. Yani ji Allah pê ve kesekî ku em qanûn û nîzam û emr û fermanê wî qebûl bikin. Tune ya. Heqê qanûnçêkirinê. Aynen var. Heqê emirkirin û fermankirinê. Heqê emirkirin û fermankirinê. Yani ji wî tenê re ya. Allah'tan başka hak ilah yoktur. Yani sahte ilahlar. Sahte Aynen hocam. ilahlar çoktur. Yani Allah'tan başka kanun koyan, yasa belirleyen, emir ve yasak koyan çok vardır. Fakat biz bunları red ve inkar ediyoruz. Sadece ve sadece yasama yetkisi, kanun koyma yetkisi, emir ve yasak belirleme yetkisi hiç kimsenin elinde değildir. Sadece Hakkı Teala Allah'ın elindedir. Hoca aynen var. Hoca zer sıpas kım. Evet, başlasak çavarati anu ve selam. Hürmet kim hoca? İşte lazım. Hadi ser çava bir xeyr. Bele. Bele min meja xwe mağribê kir. Arê, arê. Ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Belê, hevalê Selahaddîn Kerem ke kamerayê bişêne. Kî kamerayê dişêne ser sera ser çava? Ser çava ehlen ve sehlen. Xwedê ji we razî bê. Moderatora me Zeynepê ehlen ve sehlen. Xwedê ji te razî. Navê yekî cesûre hevalekî me dibê zeh xwarinê dixwe, afiyet bişêre tişnamê bila bixwe. Û bila zanibê ku ew taam ji teref Allah Teala ve ya û şikrê wan nîmeta bike û zanibê ku heqekî van heye ku çi ye em taat û îbadet ji Xwedê Teala re bikin. Belê. Bila bixwe afiyet bê jê re. Tu jî bixwe. Kerem ke yê ku bixwaze kamerayê bişênê. Hevalek Mîran dibê nexweşiyê min hene jê re dua bikin Xwe Teala şîfayê û selametiyê jê re bişêne ji hemû nexweşiyê mislimanan re înşellah. Avaya yekî dî temaşevanek kamera. Aleyküm selam rahmetullah berekat. آه يا شيخ جوزي 3 ايام ما حممني، 3 ايام ما دخلوا فيني، جوزي 3 ايام ما banyo yok، şampo yok، منه yok، بيضات yok، هيك الخرا yok. Gelî temaşevanan min tiştek fehm nekir we ji vê çi fehm kir yanî ev min tiştek fêm nekir nizanim wala. Yanî ev çi texlît bû min fêm nekir yanî em nizanim çi bêjim. Mahir ji Almanya ser çavan wisa. Kî kamerayê dişênim la bişênim. Belê ser çava kerem kinê ku kamerayê dişênim la bişênim. Gelî temaşevanan. Ez ne zaza me, ez kurmanc im. Divê ma pîrek li malê bê nuxmandin li mêj bikin çêdibe yan çênabe? Nexêr çênabe. Pîrek mecbûr e di nava mêjê de ji xeynî rûyê wê û ji xeynî destê wê hemû dever dibe ku nuxmandî bê. Ha pîrek li malê ji pêr zilamê xwe va, ji pêr birayê xwe, zarokê xwe va pora wê vekirî bê, milê wê hildayî bin, zirara wê nîne yanî ne guneha lê di ser mêjê de mecbûr e girtî bê, nuxmandî bê. Hevalê Aras. Kerem ka kamerayê bişêne tê çawa şênê canlı yayına xwe veka ava min te taqîb kirî canlı yayına xwe veka û tê li wê dê min bibînê. Divê me gelek guneh kiribin û ji nexweşî em li ber nexweşiyê de bimirin ma gunehê me efû dibin yan ne. Ya vêga nexweşî kul û derd eziyetê guhine serê mislimana bela musîbetê guhine serê mislimana gunehê wa pê efû dibin belê. Gava li ser wê nexweşiya xwe sebir bikin guneh pê efû dibin lê gunehê mezin dibê ku tobe bike. Erê poşman bibê. Tewbe mo tewbe bike çiqa gunê mo zeh bin jî xwe teala efû dike. Belê kerem kinê ku kamerayê bişênê hevalê Nurullah. Avaya min te taqîb kirî kamerayê bişêne. Erê. Evî hevalê mezena heval. Hevalê rê dûr o bi rastî jî rêya te dûr e. Yanî tu ji riya heqîqetê zehf dûr î. Tu ji riya rastiyê zehf dûr î. Çend cara mezena bi xweşikatî min qemera ji te re şiyan, te derdê xwe got û te xeber da, min ew firset da te û hê jî di pey min re Tu vîdeona fehş û çepal tu çê dikê. Ji heqîqete pê ve min tiştekî dî negotiya li zora te çi ya tu qebûl nakê qebûl neka. Êdî tu çima tu vî tiştî tu dikê sebebê ku bê wela tiştekî ne heq e ne batil e et bê heram e guneh e bila pîrek xwe rût û tazî nekin tu dibê ma te çima wilo gotiya. Ê ma nexwest bê. Bikin, tazî bikin. Şifa. Şifa Türkiye maşallah. Hello. Belê. Kerem kam. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Merhaba merhaba. Bin Bakır. Merhaba ahlen ve sahlen. Min ayne ente? Min ayne ent? Oh, من الصومال. أنت من الصومالي. يعني تمام. إيه. أنت تعرف بالعربي. قليل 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 عرب قليل. آه قليل. قليل. آه كيف حالك؟ بخير إن شاء الله. الحمد لله. الحمد لله. آه كيف تعلمت العربية؟ كيف تعلمت العربية؟ صديقي صديقي صديقي. آه صديقي. صديقك من أين؟ وصديقتي صديقك من أين؟ صديقي وصديقتي صديقي وصديقتي اثنين. اثنين. بأي صديقة ما مهنتك؟ ما مهنتك؟ أنا في الصومال كنت مزارع وكنت أيضا أعمل في مطعم ولكن الآن أنا آه. أين تسكن الآن؟ أين تسكن؟ في أي بلد تسكن الآن؟ الآن في الصومال. أنت في الصومالي؟ نعم. هل لغة الصومالي لغة العربية أم لغة أخرى؟ بأي لغة تتكلم الصومالي؟ الصومالي كلوة اللغة الصومالية شيء آخر، لغة أخرى خاصة خاصة خاصة. أي لغة؟ أي اسم اللغة؟ الآن سأتكلم بالصومالي معك، اسمها اللغة الصومالية. اللغة الصومالية. عشان تقول اللغة بالصومالي تقول أف اللغة أف صومالي أف صومالي. أنت يعني قلت لغة صومالية. أنت قلت قبل قبل أنت قلت لي صديق وصديقة. نعم لدي صديق. هل أنت مسلم؟ هل أنت مسلم؟ نعم. الحمد لله. الحمد لله. أنت مسلم الحمد لله. نعم الحمد لله. هل تعلم أن في الإسلام حرام أن يتكلم الرجل والمرأة بغير نكاح شرعي؟ أنا أفكر يا شيخ، عندي موضوع، عندي موضوع، أفكر في الزواج، أفكر في الزواج، أفكر أن أتزوج. أنت تفكر في الزواج؟ نعم نعم. أنت تفكر في الزواج؟ نعم. لك حقان أو ثلاثة حقان أن ترى صديقتك وتتكلم معه، فإن قبلت وقبلته تنكح. لا أحبها، أنا لا أحبها. النكاح الشرعي. لا أحبها. وإلا لا أحبها، لا أحبها، لا أحبها، صديقتي لا أحبها. إذا حرام. فتاة أخرى، أحب فتاة أخرى، فتاة أخرى، فتاة أخرى. صحيح هذه جملة، فتاة أخرى، حب فتاة أخرى. أنا نعم. عربيتك عربيتك ليس بقليل، عربيتك جيد، عربيتك جيد. نعم نعم. أهلي أهلي عائلتي أعيش معها ما شاء الله تبارك الله، يعرفون عربي جيدا. انظر أتكلم عربي. هل عندك سؤال؟ هل عندك سؤال أن تسألني؟ أف عربي هذا الأكل ولا هذا الهمر، هالمر ولا هذا كان اليوم. ها ما شاء الله. كالوا يا أهلا وسهلا. هذا الهمر كالي. سأعطيك صديقي الذي علمني العربية. أودعك. أودعك. أف عربي ولا هذا كان الهمر. عايز كذيك بين بين. لا إله إلا الله. كان یعنی تماشاوانا ev yekî Somalî bû, hinekî bi Erebî zanî bû. Me jî me bi xêra wî me çend kelîme bi Erebî me gotin. Bi rastî Erebiya me jî wilo na zêde ye. Belê gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Gelî temaşevanan. Bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin û kerem kin yê ku kamerayê bixwazê bişênî bila ji me re kamerayê bişênî. Hevalê Selahedîn li benda te ma. Ne tu nikarî kamerayê bişênî. Hevalê Selahedîn takîpçiyê te ne hezar bin tu nikarî. Temaşevanê Belê kerem kan. Kerem ka buyurun. Çima tu xeber nadî? Divê ma mihot xew de bibawişkê yanî di navan mêjê de bawişkandin çawa ye? Li mêjê xira nakê tişt nabê. Heval, kerem kan. Qusurê nemizin em ê ana cewabê bidin inşallah. Gelî temaşevane gelî xwişk biren hêja. Ez ê ana li pirsê we dimêzênim. Di nava li mêjê de bawişkandin li mêjê xira nake. Gelî temaşevana weke Hezretî Luqman ji kurê xwe re gotî ya buneyye la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîm. Ey kurkê min û şirîka ji Allah Teala re çêneka lewra şirk zulma mezin a. Zulma mezin çi ya? Şirk a. Ku yek şirîka ji Allah Teala re çêkî. Êdî zulm çi ya? Tu heqê hineka tişta ku ne heqê te bê, heqê hineka tu ji wa bistênê, tu bidê xwe yan tu bidê hineke dî. Yanî ne heqê wî ye tu didê wî. Zulm tişta ku ne heqe tu dênê wir tu deynê vê dî. Mesela ez bibêjim heqê vê qedehê ku dênme ser masê. Heq ew e tu dênê vir. Tu ji wir bistênê tu dênê dênê dereke dî tu dênê erdê eva te nedanî cihê wê. Bo çi? Bo zulm. Mesela êvara heqe ku ne empûl vekirî bê. Em empûlê bigirin eva ne tiştekî ne cih de ye ne heq e. Deyîdî qanûnçêkirin jî heqê Allah Teala ye. Tu heqê Xwedê ji Xwedê bistênê tu bidê hineke dî ava te zulm kir. Te şirîk ji Allah re çêkirin. Te yek te kire şirîkê Allah di qanûnçêkirinê de. Heqê qanûnçêkirinê ji Allah te re. Tu wî heqî ji Xwedê bistênê tu bidê hinek însane yan tu bidê xwe te wî kire şirîkê Allah te heqê Xwedê ji Xwedê xwe stand. Êdî ev zulma mezin wextê ku hebe yanî qanûna Xwedê ne hakim bê êdî zulmê piçûk jî wê çêbin. Êdî zulma piçûk çi ya? Ku êdî ez heqê te ji te bistênim yan te heqê min ji min bistênî. Êdî ku ez heqê te ji te bistênim ev zulma piçûk a. Te heqê min ji min bistênî ev zulma piçûk a. Lê ku êdî însan heqê Xwedê ji Xwedê xesb bikin bidine hineke din, heqê qanûnçêkirinê, heqê hakimiyetê bidine hineke din ev bû zulma mezin. Ne gelî temaşevana ev lêstika PUBG'ê lêstika zeh pîs û zamanê mo tevî derbas dike. Xwetala ev zaman daye te got di tişta qenc û baş de tu derbas ne daye te got di xerabiyê de derbas bikî. Divê li mêja witrê ya li mêja witir piştî mêja Eşayê tê kirin. Tevî ez nêtim dikim mesela dirika sinetê witir piştî mêja Eşayê Allahu Ekber. Tê dua kê û piştî wê re jî yekê bike. Tu dixwaze yeke tenê bike yek rikat. Û tu dixwazî siya bika, tu dixwazî pênca bika, tu dixwazî hefta, tu dixwazî niha, tu dixwazî yazdeha. Heta 11 rekata jî têne kirin. Belê gelê temaşevana dibê heqê mizaf xwarina me yê çawa bê. Eya heqê te Xwedê Teala ji wan re nahêlê. Bêkê heqê te xwariya Xwedê Teala Xwedê Teala heqê te ji wan re nahêlê. Limêj ferz e, emrê Îslamê ye. Li ser hemû kesî ferz e. Ê ku bê li ser min ne ferz e, ew derewa dike. Heke Misliman bê mecbûr e limêj bike û heke ne Misliman î de tiştekî diye. Hevalê Aleyhisselam Xwedê ji te razî be. Gelê temaşevana gelê xwişk birayên hêja xêra xwe parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Hmm. Ya pîrekê nuxmandî lê ku xwe makyaj dikin, xwe boyax dikin ma çawa ne? Ya vêga nuxmandin ne ew e ku şelpekê bide serê xwe. Ew nuxmandin nayê hesêbê. Yanî pora xwe veşêrê. Ev êdî nuxmandiya nexêr. Nuxmandin çi ye ku xweşikatiyê xwe veşêrê. Şelpekê bide serê xwe û tayta li xwe ke, şala li xwe bike, cilê teng li xwe bike ya xwe di makyajê de hiştibê, xwe boyax kiribê, kilê çavê xwe werhasil boyax moyax xwe dabê. Eva xweşik na xweşik jî bê xwe xweşik dike. Xweşikatiya xwe têxê vitrînê de. Yani ev tesettür nayê hesêbê. Pîreka ku xweşikatiya wê li derve bê, ew jê re nayê gotin nuxmandî, nayê gotin tesettür. Ew normal vekiriya, ew yanî a bi cil e lê rot û tazî ye. A bi cil e lê rot û tazî ye yanî ew nuxmandin nayê hesêbê. Ya Esra dibê Ahmet behsa pîreka dike guneh dike sto pîreka de behsa zilama jî bike. Ya behsa zilama jî em dikin. Zilam jî guneh dikin, pîrek jî guneh dikin. Mesele tê ser tesetturê ay axleb pîrek tesetturê rîayet nakin. Yanî zilam xwe zaf rût û tazî nakin yanî. Tamam zilam jî bêedeb û bêheya hene. Lê zilam kêm in yê rût û tazî. Pîrek xwe zêde zêde yanî xwe rût dikin. Nexêr derzî aşî rojiya mo xira nakê. Belê gelê temaşevanan. İlah guhertin kelîma şehadetê de em dibêjin la ilahe illallah. Ji Allah pê ve tu ilah nînin yani ilah zaf in nego nînin hene. Lê belê em wan nas nakin. Em wan red Heqê îlahtiyê ji Allah tenê re. Yanî îlahê sixte û batil zaf in. Êdî em wan îlahê sixte û batin em red dikin em înkar dikin. Çixare heram e, kê gotiye ne heram e? Çiqa tiştê ku zirarê bide bedena însanî heram e. Ya vêga ev qas zulm û neheqiya ku li dinyayê tê kirin. Kî karibê bi kê zulmê li yê dî dike, kî karibê bi kê wî yê dî diperçiqêne. Heqê wî ji wî distêne, îhlal dike filan dike. Ev qas zulm ji bo çi çêdibin? Ji bo ku zulma mezin li dinyayê bela bûye, yanî şirk bela bûye, yanî qanûna Allah Teala nebûye hakim, heqê qanûnçêkirinê ji Xwedê hatiye standin û dewletê dinyayê qanûn û nîzamê zidî qanûnê Xwedê çêdikin weke layîqliqê demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê. Aha ji ber wê yekê êdî ev zulmê dî jî çêdibin. Kî karibê bike zulmê li wayê dî dike. Belê baş e tu baş dikê got tu PUBG'ê nelîştiya. Ava du heftîne te serê xwe rehet kiriya.